السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sadhâjâ para rabu, para hadirin, sadhâjâ para undangan, ajunan para seppo bân para kèyaè, para bhâlâ, para tokoh masyarakat, para habaib sè abdhina tantona sanget-sanget amolja'aghi dâ' sadhâjâna, tanpa terkecuali. Namong ta' bisa nyebbhut asmana para ajunan sadhâjâ, sadhâjâna keluarga besar mempelai berdua, Ananda Imron sareng rajièpon Khosimah. Sè kadhimma ampon èakad? Èngghi, sè kadhimma beliau berdua ampon èakad kalabân akad sè sah. Ngèrèng nyo'onnaghi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga hubungan antara mantan sè kedua èdhâddhiyâghin hubungan langgeng. Amin, Allahumma amin. Dhuli kaparèngan ana' poto salihin bân salihat, bân kaparèngan rejekkè sè jembhâr, sè halal, sè barakah, sè semma'. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadirin sè abdhina amolja'aghi, kalabân ngabidhin pangator ngalem dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus nyokkorè sadhâjâ kanè'matan sè ampon èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ bân para ajunan, ngèrèng areng-sareng adhâbuwâghi, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sakalèyan aghi, "Alhamdulillah." Sadhâjâna pojhi kaagunganna Allah, Pangèran dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Pangèran sè tadâ' pangèran kacuali Allah. Pangèranna sadhâjâ alam, sè aparèng nè'mat dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, jâ-rajâna nè'mat, tor but-lambudhâ nè'mat, sè tantona sadhâjâ ka'dinto dâpa' dâ' bhâdhân kaulâ bân para ajunan, mènangka kabellasân bân kalambhâ'ân dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat Allah dâpa' dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, para rabu, bânnè polana panjhennengngan pottrana kèyaè otabâ bhunten, bhunten. Bânnè polana poton bhuju', bhunten. Nè'mat ka'dinto dâpa' dâ' dhân kaulâ bân para ajunan semata-mata minnatan minallahi alaina. Semata-mata paparèng sè molos, molos tor mornè dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' bhâdhân kaulâ bân para ajunan, tadâ' alasan pan-ponapan polè kecuali kèng karna kalambhâ'ân ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalèkana bhâdhân kaulâ bân para ajunan nyadarraghi saka'dinto, tarètan. Nyadar bahwa nè'mat ka'dinto dâpa' bânnè polana dhân kaulâ bân panjhennengngan poton fulan, bhunten. Fulan ka'dinto sè dâpa' ka kita ta' rèng kèng polana nè'maddhâ Allah. Panjhennengngan ka'dinto èpadhâddhiyâghi budhu'en si fulan, ka'dinto paparèng Allah. Bânnè Allah Ta'ala aparèng polana panjhennengngan budhu'en fulan, bhunten. Tatapè Allah Ta'ala aparèng ka panjhennengngan, termaso' nè'mat ajunan Ghustè Allah, panjhennengngan èdhâddhiyâghi poton orèng bhâghus, alhamdulillah. Ta' èdhâddhiyâghi poton orèng kafir, alhamdulillah. Ta' èdhâddhiyâghi poton orèng jhubâ', jhubâ' akhlak, jhubâ' pergaulan bân saterrossa, tatapè dhân kaulâ bân para ajunan èdhâddhiyâghi katoronan orèng-orèng soleh bân orèng-orèng bhâghus, alhamdulillah. Nah, saamponna Ghustè Allah Ta'ala aparèng nè'mat dâ' dhân kaulâ bân para ajunan sacara murni tor molos, maka è ka'dissa' Ghustè Allah Ta'ala aparèng qanun otabâ undang-undang. Ponapa undang-undang Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardu, walakinnallaha dzu fadlin 'alal 'alamin." Saamponna Allah Ta'ala sè aparèng sadhâjâna nè'mat dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, bhâru bi' Ghustè Allah Ta'ala nè'mat ka'dinto èsandhârraghi dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, mènangka jhughân panghargaan dâri ajunan Ghustè Allah, bân kabellasân bân kalambhâ'ân dâri ajunan Ghustè Allah, saèngghâ ponapa sè terjadi è sekitar dhân kaulâ bân para ajunan, akantha-kantha jasa dhân kaulâ bân para ajunan. Ta' ènggi? Ènggi. Akhèrra, bânnya' santrè-santrè, bânnya' orèng-orèng terdidik è madrasah-madrasah. Jasan pasèra? Jasan ma' kaè fulan. Jasan pasèra? Jasan ustad fulan. Tatapè sementara, tor kadhâng orèng ka'dinto loppa ka sè aparèng, ènggi ka'dinto Allah, coma nyandhârraghi ka'dinto jasan sè fulan. Maka tanton ka'dinto para rabu aropa'aghi kafir dâ' nè'maddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa? Kadhi ponapa cara sè bhendher? Cara sè bhendher sè partama, dhân kaulâ bân para ajunan harus nyadar para rabu, bahwa nè'mat ka'dinto dâpa' dâ' dhân kaulâ bân para ajunan semata-mata karana murni paparèng ajunan Ghustè Allah Ta'ala. Ta' ènggi? Lerres ponapa bhunten? Saampon saka'dinto, bhâru dhân kaulâ bân para ajunan jhughân nyokkorè. Sè partama, pasèra sè èsokkorna? Orèng seppo duwâ'. Ghustè Allah Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an adhâbuwâghi, "Wa idh qala Luqmanu libnihi, ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim, wa wassaynal insana biwalidayh." Ayat dâri awal sampè' akhèr, Ghustè Allah Ta'ala notop ayat, "Anishkur li wa liwalidaika ilayyal masir." Dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Sopajâ asokkor abâ'na ka sèngko', ya Luqman, bân sopajâ asokkor abâ'na dâ' orèng seppo duwâ'na abâ'na." Alhamdulillah. Saampon ka'dinto paparèng dâri Ghustè Allah Ta'ala secara mulos, bhâru jasa bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngaghi sè partama, orèng seppo duwâ'. Ka'dinto jasa sè ka'dimma tadâ' orèng para rabu bisa males jasana orèng seppo duwâ'. Bâdâ ponapa tadâ'? Tadâ', tarètan. Lambâ' è ka'dinto bâdâ orèng mator ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhân kaulâ ampon akhidmah abhâktè dâ' orèng seppo binè' abdhina. Bi' dhân kaulâ èghindhung ka bârâ' ka tèmor. Bi' dhân kaulâ èkèlaè sampè', ya Rasulullah. Bi' dhân kaulâ èdhâ'ârin, èsowabin, ya Rasulullah. Sèyang malem dhân kaulâ ta' pernah adina'aghi orèng seppo binè' abdhina. Ponapa abdhina ampon males dâ' ka jasana orèng seppo binè' abdhina?" Maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La, tidak. Bâ'na ta' bisa males ka jasana rèng seppo." Dhâddhi, panjhennengngan dhân kaulâ bân para ajunan, saghus-bhâghussa dhân kaulâ bân para ajunan, ta' mungkin bisa males jasana orèng seppo duwâ', kecuali sèttong ghâmbhârân. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yajzi waladun walidan abada." Ta' bisa males seorang anak dâ' seorang ayah selamanya. "Illa an yajidahu abdan mamluka fayashtariyahu fayu'tiqahu." Kecuali ketika panjhennengngan, ka'dinto manabi masa-masa budhâk lambâ' ta' ènggi, mon samangkèn insyaallah tadâ' ka'dinto. Kecuali panjhennengngan sebagai anak mangghi eppa'na dhâddhi budhâk. Entar ka pasar nyarèya budhâk, ternyata eppa'na dhâddhi budhâk è pasar. Ponapa sè terjadi? Panjhennengngan mènangka bhâbhâk tadâ' orèng seppo duwâ'na panjhennengngan, èbelli bi' panjhennengngan rèng seppo ka'dinto. Èbelli, tatapè bânnè atas dhâsar budhâ'na panjhennengngan. Èbelli kalabân artana panjhennengngan, saampon dhâddhi mèlèka panjhennengngan, bhâru èmardhika'aghi karna ajunan Allah. Maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sèttong ghâmbhârân ka'dinto, sè ka'dimma ana' bisa males jasana orèng seppo. Salaèn ka'dinto para rabu, tadâ' para tarètan ta' ènggi, tadâ'. Dhâddhi dhân kaulâ bân para ajunan, tamaso' nyokkorè dâ' nè'maddhâ Ghustè Allah, kodhu nyokkorè nè'mat dâ' padâ makhlukka. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man lam yashkurin nasa, lam yashkurillah." Sapa orèng sè ta' endâ' asokkor dâ' padâ manossana, berarti ka'dinto kèng ta' asokkor ka Ghustè Allah. Ta' ènggi, tarètan? Ènggi, dhâddhi ngèrèng. Ka'dinto ananda sè kaduwâ ka'dinto Imran bân binèna, è sa'at mangkèn tamaso' dâri bhâbhâktèna eppa' dâ' ka ana'. Bânnè bhâbhâktè, jasana eppa' dâ' ana', tamaso' èpakabin. Karna ka'dinto tugas orèng seppo lakè', tarètan. Orèng seppo lakè' ka'dinto tugassa molaè ana' lahir, èdidik sampè' rajâ, èpakanè, èkalambhi'i, èjâgâ, èajhârin abhâjâng, èajhârin èlmo, èajhârin sadhâjâna. Saamponna dâpa' omor 15 taon, yahiqqu lahu an yuzawwijahu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Parjhughâ èkaandi' orèng seppo untuk mabinè'in ana'. Bilâ ampon ana' èpabinè'in, baru ana' ka'dinto lepas tangan dâri kawâjibhânna orèng seppo. Artèna, ketika orèng seppo ampon makabin ana', berarti ka'dinto ampon jasa terakhir sè peddhâng èkaandi' ana' dâri orèng seppo dâ' ka pottrana. Laèn jasa-jasa laènna, tantona ka'dinto ta' peddhâng, para rabu. Maka ngèrèng ananda sè kaduwâ ka'dinto nyo'onnaghi ka Ghustè Allah Ta'ala. Samoghâ kalabân akad sè ampon èlaksana'aghi bisa nyokkorè nè'matta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon èparèngaghi, tamaso' èpakabinna asarta rajina sè anyama Khuzaimah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Dân kaulâ ngotip sèttong hadits saos, ta' osa nya'-bânnya'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Empa' parkara ka'dinto, para rabu, bilâ dân kaulâ bân panjhennengngan andi' dâ' ka empa' parkara ka'dinto, berarti panjhennengngan kèng alamat orèng ontong, tarètan. Terro ta' terro dhâddhi orèng ontong? Èngghi. Terro ta' terro dhâddhi orèng salamet? Terro, tarètan. Èngghi. Ponapa sè empa' parkara ka'dinto? Empa' parkara ka'dinto jangan disepelekan, para tarètan. Jangan disepelekan. Kenapa? Karena kalabân empa' parkara ka'dinto berdampak dâ' ka parkara-parkara sè laèn. Semuanya berangkat dari empa' parkara ka'dinto. Ponapa sè empa' parkara ka'dinto? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè partama, "An takuna zaujatuhu shalihah." Èngghi, arep bâdâ ponapa pasèra binèna orèng ka'dinto orèng binè' shaleh. Mangghi ta' èngghi, tarètan? Nemmo kèra-kèra è Sarambâ orèng binè' shalehah? Mon nyaman shalehah mungkin bâdâ. Tatapè mon sèfadda shalehah ka'dinto bisa tadâ', tarètan. Tatapè bukan berarti mustahil. Tadâ' parkara mustahil, tarètan. Ta' èngghi? Tadâ' parkara mustahil. Makè ca'na kèyaè orèng binè' shalehah ka'dinto rèpot, bisa jadi è Sarambâ bâdâ. Bisa jadi Khuzaimah. Khuzaimah ka'dinto tamaso' orèng binè' shalehah. Amin. Èngghi. Ponapa ciri-cirina orèng binè' shalehah? Ciri-cirina orèng binè' shalehah ka'dinto, tarètan, bâdâ tello'. Èngghi. Sè partama, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza ra'aitaha sarratka." Orèng binè' ketika bi' bâ'na èjhelling mabhunga ka bâ'na. Bâdâ tadâ' è ka'dinto? Makora kana'. Bâdâ tadâ' è Sarambâ? Bâdâ kèng sakonè', tarètan. Sakonè'. Mon sè bânnya' ka'dinto, biyasana orèng lakè' ajhelling ka sè binè', imma sè binè' marongo', otabâ sè lakè' mancoreng. Padâ ta' ètemmo karowanna. Manabi sacarana saka'dinto, tarètan, berarti tandhâ ka'dinto anojjhun sè lakè' sè ta' shaleh, otabâ sè binè' kèng lakar ta' shalehah. Ciri-cirina orèng binè' shalehah salèng mabhunga antara satu dengan yang lain. Ponapa ciri-cirina? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ghellâ', "Idza ra'aitaha sarratka." Bilâ bi' bâ'na èjhelling, rèng binè' ghellâ' mabhunga ka bâ'na. Artèèpon panjhennengngan tor kadhâng dâpa' ka roma, lesso marè alako, lesso marè adhâghâng, lesso marè nyarè pangorèbhân, dâpa' ka roma èambâ' kalabân salèra jembhâr dâri sè binè'. Saè ta' saè? Saè. Daripada tor kadhâng orèng lakè' sala abâ' so-lesso, dâpa' ka roma, èghir-ghighiri, ta' èdin-ladinin, èajhâk tèdung ta' endâ', bâdâ tadâ'? Ah, rèya. Kan sè bânnya' ka'dinto. Mangkana ngako kabbhi. Èngghi. Ka'dinto, tarètan. Mancoreng mowana, adin-ladin ta' pèla', èajhâk tèdung ta' endâ'. Koparat ka'dinto, tarètan, koparat. Manabi bâdâ buk-embuk è dâlem sè akadhi ka'dinto, mandhâr dhuli atobhât, tarètan. Amin. Apa-napa para rabu? Karna orèng binè' manabi salamanya akadhi ka'dinto, pas matè kalabân tèngka akadhi ka'dinto, bisa matè kalabân su'ul khatimah. Na'udzubillah. Ta' èngghi? Èngghi, dân kaulâ serrèng acarèta bahwa bâdâ kajhâdhiyân ka'dinto, tarètan. Kajhâdhiyân nyata ka'dinto, bânnè kajhâdhiyân dongèng. Dân kaulâ ta' adongènga. Karna dongèng ka'dinto adu-adu bhârâng ta' kèngèng, ca'na kèyaè lambâ'. Ponapa ka'dinto katerjadiyân? Kajhâdhiyân ka'dinto bâdâ orèng binè' ka'dinto hampir salama odi'in salalu nyakè'è ka parasaanna lakè. Èngghi, nyakè'è ka parasa'anna lakè. Akhèrra sè binè' ka'dinto sèdhâ. Subhanallah, saampon èkobhurna, tarètan, sè anyama jasad ka'dinto èpellowa bi' tana. Èpellowa, èpakalowar polè. Èpamaso' polè, èpakalowar polè. Bânnè makalowar sacara langsung, bhunten, tarètan. Èkalè, èkalè, è bâbâ jhân tèngghi. Padahal èkalè, è bâbâ jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân. Akhèrra mayyit sajân naè' polè. Saka'dinto. Sampè' tello kalè. Akhèrra ponapa sè terjadi? Sè terjadi, èparèksanè dâ' kalowarghâna sè binè' ka'dinto. Andi' kalakowan apa sè binè'? Andi' kalakowan apa orèng binè' ka'dinto? Kèra-kèra ponapa sè terjadi? Bânnè polana ta' nyambhung bhâlâ, bhunten. Bânnè polana ta' abhâjâng, bhunten. Tatapè polana ta' bhâghus pergaulan ka lakè. Subhanallah. Ketika orèng binè' ta' bhâghus pergaulan ka lakè, Ghustè Allah Ta'ala ta' ridho, sampè' tana sè èpakobhurna ka'dinto jhughân ta' endâ'. Manabi orèng ampon ta' èkendhâ'in tana dhibi', berarti ka'dinto kèng tandhâna matè su'ul khatimah, wal iyadzubillah. Ponapa sè terjadi? Akhèrra saamponna èkaonèngè jhâ' kèng polana ta' bhâghus ka lakèna, nyo'onnaghi sapora ka lakèna. Alhamdulillah, ketika bâkto ka'dissa' lakèna ampon nyapora, bân akhèrra kalabân kasokan Allah, orèng binè' ghellâ' bisa maso' ka alam kobhur kalabân saè. Alhamdulillah. Tapè ponapa sè menjadi pelajaran ka dhân kaulâ bân panjhennengngan? Orèng binè' ka'dinto, tarètan, tadâ' bebbhânna è dâlem hidup, tadâ'. Bebbhânna sadhâjâna andi'na panjhennengngan. Salamet ta' salamet orèng binè', tanggung jawab panjhennengngan. Ana' bhâghus ta' bhâghussa, tanggung jawab panjhennengngan. La orèng binè' tugassa ponapa? Tadâ' bebbhânna orèng binè' ka'dinto, tadâ', tarètan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng binè' bân mabebbhân ka'dinto kèng rèng binè' lebbay, tarètan. Lebbay. Aponapa ma' lebbay? Nyè-nganyè. Karna bâ-kombâ ta' wajib. Dhâddhi, mon ta' wajib, iyâ jhâ' bâ-kombâ. Daripada bâ'na bâ-kombâ kèng nyangsara otabâ ponapa? Berrâ' atè. Amassa' ta' wajib. Daripada abâ'na massa' ping, kèng atèna berrâ' nyakè'è ka lakè, ta' osa amassa'. Amassa'an ta' wajib, nyakè'è ka lakè dhusa rajâ. Èngghi, dhâddhi manabi carana saka'dinto, èngghi jhâ' amassa', jhâ' bâ-kombâ, jhâ' adin-ladin. Ponapa? Coma mabhunga lakè. Ketika panjhennengngan orèng binè' mabhunga lakè, Ghustè Allah Ta'ala ridho. Buktèna ponapa jhâ' Allah Ta'ala ridho? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza matatil mar'atu wa zaujuha anha radin, dakhalatil jannah." Orèng binè' bilâ sèdhâ dengan kabâdâ'ân èkaridhoè bi' sè lakè' para rabu, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng binè' ka'dinto pastè maso' sowarghâ. Ghâmpang èston, tarètan, orèng binè' ka'dinto ghâmpang. Manabi orèng lakè' bânnya' bebbhânna. Mangkana bi' Ghustè Allah Ta'ala orèng lakè' ka'dinto èparèngè leluasa lebbiyân daripada orèng binè'. Dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Walirrijali 'alaihinna darajah." Orèng lakè' bâdâ è attassa orèng binè' sadarajat. Andi' keistimewaan sè tadâ' è orèng binè'. Termaso' orèng lakè' bisa abinè lebbi dâri sèttong. Mon orèng binè' jhâ' alakè lebbi dâri sèttong, koparat ka'dinto. Èngghi, manabi orèng lakè' abinè duwâ', kèngèng. Abinè tello', kèngèng. Abinè empa', jhung kèngèngnga. Mon lèma', ta' ollè, ta' ollè. Jhâ' nèro orèng di tèmorra ka'dissa'. È tèmor dissa' ro. Binèna sanga'. Ka'dinto anojjhun kèng budhu, anojjhun kèng korang ajhâr, tarètan. Mon panjhennengngan mon terro alakowa, ghân empa' bhâi. Pas terrapaghi lagghu, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Mon rèng binè' ta' ollè. Loh, ma' ta' adil? Bânnè masalah ta' adil. Ghustè Allah Ta'ala ampon abâgi. "Walirrijali 'alaihinna darajah." Orèng lakè' andi' pangkat sè tadâ' è orèng binè'. Termasuk keistimewaan orèng lakè'. Dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Orèng lakè' yang kowasa atas orèng binè'. Aponapa ma' orèng lakè' sè kowasa atas orèng binè'? Karna dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, sè partama, orèng lakè' lebbi molja daripada orèng binè'. Sè nomer duwâ', orèng lakè' makanè, tarètan. Makanè ta' makanè? Makanè. Panjhennengngan andi' otang sajâ-rajâ kadhi ponapa saos, tettep makanè ana' bân binè. Saè ta' saè? Saè. Dhâddhi ka'dinto istimewana panjhennengngan. Sedangkan sè binè' bhunten, andi' pèssè bânnè, makanè panjhennengngan bhunten. Makanè sè partama, mellè kalambhi. Biyasa ka'dinto orèng binè'. Nomer duwâ', mellè ghellâng, mellè emmas. Nomer tello', beddhâ'. Dimma bâdâ makanè lakè? Tadâ' makanè lakè. Bu-gembuk jârèya mon makanè lakè, kèng ghendhâk jârèya. Tadâ' rèng binè' makanè lakè. Mon rèng lakè' makè andi' otang, tettep makanè ka rèng binè'. Dhâddhi mangkana bi' Ghustè Allah Ta'ala, dârâjhâddhâ panjhennengngan èpatènggiyân daripada rajina. Èngghi. Karena panjhennengngan lebbi tèngghi dârâjhâddhâ, dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, binèna panjhennengngan ka'dinto tanggung jawabbhâ panjhennengngan, termasuk bhâghus jhubâ'ân panjhennengngan, sowarghâ naraka pana-panca'an panjhennengngan, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi mon panjhennengngan kèng terro nganèyajâ'â, umpamana terro nganèyajâ'â ka sè binè', bisa èpamaso'a naraka, cè' bisana. Dâ' remma carana mon terro èpamaso'a sè binè' ka naraka? Ama'siyat sè binè' jhâ' larang bi' panjhennengngan. La ro-toro' ama'siyat. Sampè' dhi-budhina matè ama'siyat, sè binè' tacabbhur ka naraka, ya panjhennengngan insyaallah ngalesser ka sowarghâ. Sè penting marè alarang, la. Mon ta' alarang tettep noro' kèya. Èngghi. Artèna ponapa? Artèna nasibbhâ orèng binè' panjhennengngan ka'dinto, termasuk è akhèrat pana-panca'an panjhennengngan. Dhâddhi para rabu sè abdhina amolja'aghi, ngèrèng. Dhân kaulâ bân para ajunan termasuk Ananda Imran rèya, ketika ampon maso' dâ' pinto perkawinan otabâ pernikahan, kodhu arassa andi' tanggung jawab rajâ. Ponapa sè partama tanggung jawabbhâ? Andi' tanggung jawab ajâgâ, adidik dâ' orèng binè', makanè ana' bân binè, termasuk nanggung salamet ta' salameddhâ orèng binè' ka'dinto para tarètan. Maka kalabân niyat sè agung, insyaallah, rajhi ka'dinto insyaallah èdhâddhiyâghi orèng binè' salehah. Amin, Allahumma amin. Orèng binè' salehah, tarètan. È ka'dimma sè mangkèya, tatapè bâdâ. Bâdâ. Manabi panjhennengngan ongghu-ongghu mènta ka Ghustè Allah Ta'ala, pastè bi' Allah Ta'ala èparèngè. Tèngalè Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Ka'dinto orèng binè' salehah. Sampè' sakèng salehana. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ala tardaina ya Fatimah an takuni sayyidat nisa'il alamin?" Apa bâ'na ta' ridha, ya Fatimah? Bâ'na rè bisa bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi ghustèna orèng binè' sabâbâna langngè'. Dhâddhi orèng binè' sabâbâna langngè' sanya'-bânnya'an, ka'dinto sadhâjâna bâdâ è bâbâna patèna Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Molja ta' molja, tarètan? Molja. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto Sayyidah Fatimah Az-Zahra, sè ka'dimma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ghu' è arè kiyamat, ketika Sayyidah Fatimah rabuwâ dâ' ka tempat pahisabna amal, èngghi, ka'dissa' bâdâ hadits warid dâri Ghustè Kanjeng Nabi bahwa malaèkat ka'dinto èparènta untuk notop panèngalla. Sadhâjâ makhluk jhughân bi' Ghustè Allah èpanotop panèngalla saèngghâ ta' bisa nèngalè Sayyidah Fatimah lèbât menuju dâ' ka alam hisab ka'dinto untuk ètèmbhâng amalla. Mènangka kamolja'anna kaanḍi' beliau, sampè' beliau ka'dinto ta' bisa èkatèla' ghu' è arè kiyamat. Maksodda ta' èkatèla' ponapa? Maksodda ta' èkatèla' bhâdhânna, tarètan. Karna dhân kaulâ bân panjhennengngan ghu' abhângkang, tarètan. Bânnè akalambhiyân kadhi ka'dinto, itu kan ghi' ghântheng, tarètan. Bânnè akè-jakèt kadhi tè-ghunte ka'dinto, bhunten. Tapè abhângkang. Sampè' Sayyidah Aisyah mator, "Ya Rasulullah, ala yastahi ba'duna min ba'd? Yara auratana, yara ahaduhum, yara ahaduna aurata akhi." Dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, ponapa tadâ' sè todus, ya Rasulullah? Ketika orèng nèngalè ka auratta orèng laèn." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ya Aisyah, innal amra a'zam min an yushghila rajulun an yara aurata akhihi," au kama qal. Parkara è arè kiyamat lebbi rajâ daripada orèng bu' masibuk alèrèk ka dhi'-andhi'na orèng laèn. Tadâ', tarètan, ta'? Tadâ'. Mon ka'dinto kan bânnya' orèng è songay mandi èlèrèk. Orèng mor-jhemmor è tanè'na roman èlèrèk. Manabi arè kiyamat tadâ' rèk-lèrèk. Apa-napa? Haulul mauqif. Ca'na ulama apa-napa? Sakèng agungnga situasi sè bhâkal èadhebbhi dhân kaulâ bân para ajunan. Tapè Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha ka'dinto andi' keistimewaan. Saka'dimma bilâ ampon beliau lèbât, sadhâjâ socan orèng-orèng ta' bisa nèngalè dâ' Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Dhâbuna ulama para rabu, termasuk beliau ka'dinto ummina Sayyidah Khadijah, pangkaddhâ bâdâ è bâbâ. Bayangkan. Sayyidah Khadijah ta' ummina Sayyidah Fatimah. Tetapi dhâbuna ulama, pangkaddhâ bâdâ è bâbâna Sayyidah Fatimah. Apa-napa? Ta' padâ, tarètan. Ta' padâ. Sayyidah Fatimah pottrèna pasèra, Sayyidah Khadijah pottrèna pasèra. Sanajjân Sayyidah Khadijah ampon ollè kamoljâ'ân luar biasa, sampè' ollè salam dâri Allah. Èngghi. Dhâddhi, Sayyidah Khadijah ka'dinto ollè salam dâri Ghustè Allah. Bânnè salam dâri fulan, bhunten. Allah maos salam ka Sayyidah Khadijah. Sakèng moljâna Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, tetapi Sayyidah Fatimah pangkaddhâ dhâbuna para ulama bâdâ è attas Sayyidah Khadijah. Apa-napa? Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ala tardaina an takuni ya Fatimah, sayyidat nisa'il alamin?" Apa bâ'na ta' ridha, ya Fatimah? Bâ'na dhâddhi kopalana orèng binè' sabâbâna langngè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto ghâmbhârân para rabu, orèng binè' sè soleha, sè tadâ' bhândhingnga Sayyidah Fatimah ka'dinto, radhiyallahu ta'ala anha. Para rabu sè abdhina amoljâ'aghi. Lanjuttaghi hadits sè ghellâ'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa an yakuna auladuhum shalihin." Termasuk tandhâna orèng salamet bân tandhâna orèng ontong ketika ana'na sadhâjâ padâ bhâghus. Alhamdulillah. Ketika Imran ka'dinto aro'-toro' ka orèng seppo duwâ'. Aro'-toro' ka orèng seppo duwâ', aro'-toro' ka ghuru, atoro' ka bhâlâ bân tatangghâ. Berarti menunjukkan bahwa ananda Imran ka'dinto orèng bhâghus. Tanto bilâ ampon Imran orèng bhâghus, orèng seppo duwâ'ân bhunga apa napa ta' bhunga? Bhunga, ta'? Ponapa polè ghi' alam dhunnya? Sampè' alam akhèrat, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng seppo ka'dinto bhunga ketika nèngalè tèngkana ana' sè soleh, para tarètan. Mangkana termasuk dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Orèng bilâ ampon matè, sadhâjâ kalakowanna pegghâ'. Bânnè kalakowanna sè pegghâ'. Ghânjhârân kalakowanna pegghâ', tarètan. Dhâddhi panjhennengngan ompamana lagghu' du malem matè, tadâ' ghânjhârân. Ka'dimma ollèya ghânjhârân jhâ' panjhennengngan ta' alako? Kecuali tello' parkara ka'dinto, bilâ bi' panjhennengngan diwujudkan tello' parkara ka'dinto. Sanajjân panjhennengngan ampon adhinggâl omor, tettep ngèrèm ghânjhârân sè agung dâ' dhân kaulâ bân para ajunan. Mangkana ngèrèng tello' parkara ka'dinto, andhu bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan tarètan. Jhâ' ghi' tunda, lagghu' kodhu kalako. Ponapa sè partama? Shadaqatin jariyah. Sadaka sè ajhâlân, tarètan. Saè ta' saè? Dâ' remma carana kè sadaka sè ajhâlân? Lagghu' panjhennengngan entar ka mal-amal ka'dissa'. Bâdâ mal-amal masjid èngghi? È Campor bâdâ. La ka tèmor la bâdâ è Campor. Nyabâ' pèssè, bismillah. Ka'dinto sadaka jariyah, tarètan. Panjhennengngan sanajjân pèssè ka'dinto sakonè', tatapè ètarèma bi' Ghustè Allah Ta'ala, èobu bi' Ghustè Allah Ta'ala, panjhennengngan kalakowanna sèdhâ dhâddhi ghânjhârân ajhâlân sampè' arè kiyamat èkaandi' panjhennengngan ka'dinto. Dhâddhi manabi saka'dinto carana ngèrèng, andhu tarètan, dhâddhiyâghi sadaka ka'dinto kabiyasa'an dhân kaulâ bân para ajunan. Sabbhân arè, tekka'a 1.000, tekka'a 2.000, tekka'a 5.000, 10.000, sè pentèng asadaka. Bisa ta' bisa, tarètan? Ongghuwân bisa. Ta' larang ta' èngghi? Ta' larang, tarètan. Arghâna bhâta ka'dinto. Ah, bhâta rè. Sèttong ka'dinto bârâmpa arghâna? Arghâna bhâta sèttong 2.000, tarètan. Bârâmpa? 2.000. Rè panjhennengngan nyabâ' 2.000 ka mal-amal ka'dissa', padâ bân nyabâ' sèttong bhâta sè èbângonnaghi è masjid, bân ka'dinto ghânjhârânna bhâkal ajhâlân ka panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Daripada bi' panjhennengngan èkabelli roko', tarètan. Sala tadâ' ghânjhârânna, ta' ngèrèm ghânjhârân ka panjhennengngan. Mon parlo ngèrèm, mon parlo, bhunten ta' dhusa, tarètan. Èngghi, tako' dhusa. Èngghi. Manabi amal bhâghus kadhi ka'dinto, amal shaleh, èsombhângaghi bi' panjhennengngan, lagghu' du malem entar ka pondhuk, mator ka kèyaè ka'dinto, "Kèyaè, dhân kaulâ nyombhângnga onto' pondhuk." Masya Allah. Kalakowanna panjhennengngan adhinggâl omor, luar biasa ghânjhârân panjhennengngan sè ajhâlân sampè' kiyamat, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi ka'dinto para rabu. Sè nomer 2 apa napa? Wa an shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè èkala' manfaat. Dhâddhi ompamana abdhina ka'dinto abu-dhâbu malem mangkèn. Subhanallah, kalakowanna bâdâ sè ngamallaghi èlmo sè èkaollè malem ka'dinto. Maka tanto ghânjhârân sè èkaollè panjhennengngan, insyaallah bhâkal dhâddhiyâ ghânjhârân nyabâ' jhughân ka abdhina ka'dinto para rabu. Dhâddhi ka'dinto mènangka kamoljâ'ân dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer 3, wa waladin shalih, ana' sè bhâghus sè adu'aaghi rèng seppona. Nah, mangkana ngèrèng, ana' ka'dinto jhâ' bâr-lombâr, tarètan. Didik pabhâghus. Carana adidik pabhâghus ka'dinto, tanto didik panjhennengngan dhibi'. Bânnè kadhi orèng samangkèn. Orèng samangkèn ka'dinto abâ'na ta' noro' adidik ana', èbuwâng ka pondhuk. Tingkah lakowanna korang ajhâr, pondhugghâ sè èsala'aghi, tarètan. Kalèro. Panjhennengngan sè andi' ana', ghu'-lagghu' sè tanggung jawab è ajunan Allah panjhennengngan, bânnè ma' kaèn. Ma' kaèn ka'dinto kèng abhânto panjhennengngan adidi'aghi ana'. Dhâddhi, mon ana'na panjhennengngan korang ajhâr, partama sè bhâkal ètanya'aghi è ajunan Allah, panjhennengngan sabâgâi emma' bân embu'. Dhâddhi, mantan sè kaduwâ ka'dinto jhughân saka'dinto. Aniyat adidi'â ana' bân binè, aniyat masalameddhâ ana' bân binè, aniyat mabhâjhrâ ana' bân binè saka'dinto, ka niyat, tarètan. Kalabân niyat sè bhâghus ka'dinto, insyaallah Ghustè Allah Ta'ala pastè aparèng taufik. Amin, Allahumma amin. Sè nomer 3, wa rizquhu qarib. Rezekkèna para' dhâri orèng ka'dinto. Rezekkèna para'. Ponapa maksodda rezekkèna para'? Rezekkèna ta' jhâu. Bânnè akadhi rèng samangkèn ka'dinto, tarètan. Tor kadhâng, insyaallah mon èsarambhâ sakonè', kèng bâdâ. Dâremma carana? Romana èsarambhâ, kèng sè alako dâpa' ka kerrèyan. Bâdâ tadâ'? Entar ka kerrèyan ka'dinto bânnè kèng entar nyarè èlmo, bânnè kèng entar ada'wa ilallah, ngajhâk orèng dâ' kabhâghusân, bhunten. Tatapè onto' akasap. Subhanallah. Coba pèkkèr bi' panjhennengngan. Kèra-kèra orèng ka'dinto, rezekkèna sè èparèngaghi Allah è romana bân sè èparèngaghi Allah è lowar, sacara akal, mon kèng lakar orèng ka'dinto parcajâ ka Ghustè Allah bân yakin, ponapa bhidhâna para rabu? Ponapa bhidhâna? Panjhennengngan toju' è roma, kalowar ka dhi bârâ'ânna, kalowar ka dhi tèmorra, pa'ala rezekkèna sakèyan, tetep sakèyan dâri Allah. Coma sè terjadi, kaparcajâ'ân dân kaulâ bân panjhennengngan. Istilahna manabi orèng samangkèn, mindset, pola pikir. Pola pikir dân kaulâ bân panjhennengngan tor kadhâng kalèro. Bân ka'dinto saamponna dhâddhi pola pikir, noro' ka nasibbhâ panjhennengngan, sè ka'dimma dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Ana 'inda dhanni 'abdi bi." Sèngko' bâdâ è parsangkana tang kabulâ. Mon tang kabulâ nyangka dâ' iyâ, ya sè terjadi dâ' iyâ. Tang kabulâ nyangka bhâghus, sè terjadi bhâghus. Tang kabulâ nyangka jhubâ', sè terjadi jhughân jhubâ'. Sabâgiyân tan-tarètan dân kaulâ bân panjhennengngan saka'dinto. Engko' mon toju' è ma-roma, ta' kèra soghi, kana'. Kèng mon entar ka Sorbhâjâ, engko' pastè soghi. Nah, kan saka'dinto. Engko' mon karo neng dinna', dimma sè andi'â pèssè? Coba engko' alakowa ka Jakarta. Mon ta' kaya, ya. Nah, saka'dinto. Dhâddhi bânta. Dhâddhi kayakinan. Dhâddhi anggheppan sè ka'dinto ètarèma bi' Ghustè Allah Ta'ala bân tan panjhennengngan, dhâddhi parsangkaan ka Ghustè Allah, otomatis dhâddhi nasibbhâ panjhennengngan. Dhâddhi panjhennengngan ketika bâdâ è roma ta' andi' pèssè. Ketika keluar, èngghi ollè pèssè. Di-budina ponapa sè terjadi? Ta' pernah è romana. Pernah è romana orèng, pernah è kotthana orèng, pernah è naghârâna orèng, ana' bân binèna èdina'aghi ghârâ-ghârâ nyarè pèssè. Mangkana bi' Ghustè Kanjeng Nabi, tamaso' tandhâna orèng sè ontong bân orèng sè bhâjjhrâ ketika rejekkèna para', tarètan. Semma' panjhennengngan roma è ka'dinto, rejekkèna è Badung ompamana. Masya Allah. Semma' ka'dinto. Rejekkèna sarambhâ. Saè. Èngghi. Ka'dinto sè nomer 3. Sè nomer 4, para rabu, tamaso' tandhâna orèng sè ontong bân salamet ka'dinto, roma sè jembhâr, tarètan. Roma ka'dinto ta' èkasalekko bi' orèng. Èngghi. Dhâddhi orèng ka'dinto bâdâ è maroman, jembhâr bân ana', jembhâr bân binè'. Pernah è maromana, maka ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, empa' parkara ka'dinto tandhâna orèng salamet bân tandhâna orèng ontong. Maka ngèrèng, ana' sè kaduwâ ka'dinto Imran bân Rajina. Nasèhat dâri abdhina dâ' ka beliau berdua. Sè partama, Imran, didi'aghi binèna abâ'na sampè' dhâddhi orèng binè' salèha. Sè nomer duwâ', abâ'na kodhu mencèthak kader sè bhâghus, generasi sè bhâghus, ana'-ana' sè molja bân sè tako' ka Ghustè Allah Ta'ala. Sè nomer tello', jhâu-jhâu mon nyarè pangorèbhân, tarètan. Akasap, bânnè nyarè pèssè, tarètan. Mon nyarè pèssè, sarèya dâmma kana'. Jhâ' ta' èlang. Manabi can rèng samangkèn saka'dinto. Uang itu seperti bayangan. Panjhennengngan bâdâ jâng-bâjângnga, tè, ghi? Tè, bâdâ jâng-bâjângnga? Bâdâ. Can ghutè ètabângnga tang jâng-bâjâng. Sajân ètabâng, jâng-bâjângnga sajân buru, tarètan. Sajân buru. Dhâddhi, ca'na orèng samangkèn saka'dinto. Ca'na orèng-orèng sè ampon andi', artèna sukses. Mereka mengatakan uang itu seperti bayangan. Semakin èkejar, semakin buru. Èngghi, dhâddhi mon panjhennengngan lakar orèng saè bân orèng pènter, ta' osa nyarè pèssè, tarètan. Dâ' remma, Kèyaè? Aniyat akasap. Jhâ' nyarè pèssè, tarètan. Mon nyarè pèssè, panjhennengngan ta' kèra andi' pèssè. Setiap maso', kalowar polè. Nyèlèngè sakejjhâ', binèna sakè' operasi, kalowar polè. Subhanallah. Ta' pernah pèssè. Èngghi. Dhâddhi, jhâ' nyarè pèssè, tatapè ngèrèng aniyat akasap, ngala' sabâb. Sè aparèng Allah, sè nantowaghi èngghi Allah, sè naker jhughân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè terakhir, ketika panjhennengngan roma sè èkennengngè bi' panjhennengngan Imran bân binèna, roma jembhâr, roma tadâ' tokarra, roma tadâ' bu-dhibuna è dâlem. Cè' bâdâ orèng saka'dinto. Bâdâ orèng ka'dinto, setiap maso' ka roma atokar bân binèna, tarètan. Atokar. Bânnè atokar è attas kasor. Atokar è dâpor, jhungancanan pèrèng. Mon atokar è attas kasor kan ghi' bhindhânan ka'dinto. Nyaman, masyaallah. Mon sè è attas kasor nyaman makè. Oh, cè' nyamanna lakar. Dâ' remma? Cè' nyamanna bânnè ghun nyaman. Cè' nyamanna. Tapè ponapa sè terjadi? Dân kaulâ onèng lambâ' ka'dinto. Ghi' ta' abit, Ka'. Orèng binè' alakè ta' kabâcce'an, tarètan. Ta' kabâcce'an. Yâ, dâ' remma jhâ' la ta' kabâcce'an, apa sè èkalakowa nyaman? Ca'-oca' sè ghellâ'. Sè èkanyaman ta' ètemmo. Èngghi. Ponapa sè terjadi? Atokar samènggu. Sè binè' nyala'aghi sè lakè', ta' tao arapa ma' nyala'aghi sè lakè'. Pola. Ah, lockdown. Pola lockdown sè lakè' pola. Sè binè', sè lakè' jhughân nyala'aghi sè binè', jhung nyala'aghi. Samènggu. Samènggu ta' kabâcce'an. Èdântos sampè' sabulân. Dumpan, tarètan. Apa sè èkalakowa sabulân ta' kabâcce'an? Dhi-budhina ponapa sè terjadi? Atellak, tarètan. Adâ' arbân polè kodhu atellak. Èghiti atellak, ponapa sè terjadi? Rèng seppo sè duwâ' ta' jembhâr, bhisan jhughân sossa. Orèng sadhâjâna ta' jembhâr. Aponapa? Karna lakar dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Iblis ka'dinto ketika ana' buwâna berhasil mapèsa antara orèng lakè' bân binèna, ka'dinto sè palèng èarghâi bi' Iblis, para tarètan. Aponapa? Karna prestasi luar biasa. Dhâddhi, ca'na Iblis ka'dinto, Iblis ka'dinto setiap arè kan nyettor. Bânnè nyettor pèssè. Alapor ka kopalan, "Dân kaulâ ampon masasar si fulan. Dân kaulâ ampon makoparat si fulan." Dhâbuna Iblis, "Apa sè èkalako?" "Ta' abhâjâng." Aongghu Iblis. "Apa sè èkalako?" "Ta' akor bân tarètanna." Biyasa. Tapè manabi bâdâ ana' buwâna sè alapor, apa sè terjadi? Apèsa bân binèna. Langsung èbukbuk saka'dinto tengngan bi' Iblis. Berarti bâ'ân rèya tang penerus sè ongghu ketika bâ'ân berhasil mapèsa antara orèng lakè' bân orèng binè', tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi dhâddhi resep dân kaulâ, tarètan. Panjhennengngan mon atokar bân sè binè', jhâ' dhing-kèdhingngaghi, tarètan. Jhâ' dhing-kèdhingnga. Jhâ' dhing-kèdhing. La biyasa. Ca'na orèng samangkèn, ancana pèrèng, pèrèng solusina ancanaghi. Kor harga dhiri rèng lakè' jhâ' ja'-enjâ' ancana rèng samangkèn. Harga dhiri rèng lakè' jhâ' ja'-enjâ'. Mon karo pèrèng ancanaghi, Lè'. Pabânnya' ancan jhâ' karo duwâ'. Pabânnya'. Sè penting orèng lakè' tetep terjaga. Saka'dinto. Dhâddhi, panjhennengngan mon atokar bân sè binè', jhâ' orèng binè' atokar ka'dinto biyasa, tarètan. Orèng lakè' bân orèng binè' atokar ka'dinto biyasa. Ponapa polè kadhi dân kaulâ bân panjhennengngan? Ghustè Kanjeng Nabi lambâ' sempat atokar bân rajâ. Sayyidah Khadijah, bhunten, bânnè Sayyidah Khadijah. Sayyidah Aisyah bân Sayyidah Hafsah. Konspirasi, kesepakat untuk minta tambâ'ân nafkah ka Ghustè Kanjeng Nabi. Akhir terjadi tokar. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi ala syahra. Ponapa ala syahra ka'dinto? Asompa ta' ngompolèn rajina sabulân. Sabulân bhenteng. Nyeppè Ghustè Kanjeng Nabi. È lowar, ta' entar ka rajâ sè ka'dinto, ta' entar ka rajâ sè ka'dinto. Apa-napa? Terjadi tengkar antara Ghustè Kanjeng Nabi bân rajâ-rajâna sè molja. Nah, ka'dinto pelajaran penting. Mon Ghustè Kanjeng Nabi saos ghi' bâdâ tokarra, ponapa polè coma bungkaladhân kadhi dân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Ta' èngghi, dhâddhi ka'dinto termasuk panutan agung sè èpondhut dhâri ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ketika beliau ka'dinto membina rumah tanggana. Bân kènga'è para rabu, tadâ' lebbi molja bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ta' èngghi, tadâ'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairukum, khairukum li ahli." Ghus-bhâghussa abâ' kabbhi, ya ghus-bhâghussa ka kalowarghâna. "Wa ana khairukum li ahli." Sedangkan sèngko', dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, palèng bhâghussa orèng ka kalowarghâ. Dhâddhi, mon bâ'na terro nèro sèngko', mon terro dhâddhiyâ orèng bhâghus, tèro ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, saka'dinto sè bisa sampèyaghi dhâri abdhina, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè amanfaat. Totop la. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan mubarakan ma'suma. La taj'al fina wa la ma'ana wa la ilaina wa la minna syaqiyyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma afina wa'fu anna, wa ala ta'atika wa syukrika a'inna, wa ala al-islami wal imanil kamilain jami'an tawaffana wa anta radin anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.